Evet, genç çiftlerimizi alalım. Genç çiftlerimizi Bilal Bey. Güzel alalım. Buyurun efendim. Yardımcı olalım. Hoş Evet, son beş defa biraz hareketli yapalım. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Evet, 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 evet. Tamam. Devam edin. Koş, koş, koş. Devam edin Mahmut. Vay Mahmut.